Ελπίζω, ναι, ακούγομαι. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Ελπίζω να περάσουμε καλά και να καταλάβουμε όλοι τα παιδιά που είναι από ένα δημόσιο, το τονίζω δημόσιο Ιταλικό σχολείο, από το Λύκειο Πεάνο στην Τόρτονα, θα υποδηθούν τους ρόλους τους στην αγγλική γλώσσα. Στον πίνακα εκεί θα υπάρχουν οι υπότιτλοι, δηλαδή οι ελληνικοί διάλογοι, για να μπορούμε όλοι να καταλάβουμε. Οι Άγγλοι στα αγγλικά καταλαβαίνουν, αν τυχόν υπάρχει κάποιος Ιταλός ανάμεσά μας, καταλαβαίνει τα αγγλικά. Από ό,τι βλέπετε, ο τίτλος είναι «Έγκλημα στην Υποτείνουσα», «Crime on the Hypotenuse», the title. Το σενάριο έχει γραφτεί από τους δύο καθηγητές των παιδιών, την καθηγήτρια φιλολογίας και αρχαίων ελληνικών, γιατί τα παιδιά μαθαίνουν αρχαία ελληνικά εκεί, αρχαίων ελληνικών και λατινικών, την κυρία Τζουζεπίνα Σκουτσαρέλα, και από τον καθηγητή που διδάσκει στα παιδιά μαθηματικά και μάλιστα είχε εντρυφήσει στα μαθηματικά του Πυθαγόρα, ο ίδιος καθηγητής, ο κύριος Ματέο Τόρε. Θέλουν οι καθηγητές να διαβάσουμε ένα κειμενάκι. Εγώ θα το διαβάσω στα ελληνικά και η κυρία Βίκη στα αγγλικά για τους Άγγλους. Είναι ο δικός τους χαιρετισμός. Αν μ' αφήσει ο αέρας θα το κάνω. Λοιπόν, με μεγάλη χαρά. Hello. With great pleasure, our school, Liceo Peano di Tortona, has accepted the invitation for more than a year now to participate in this important international festival. For our students, it's a rare opportunity to live this immersive experience in the beauty of this enchanting island, but also in the beauty of the ancient culture that this island emanates from every corner. It is an experience that every student should have sooner or later, going to the master's home, returning to the source. For our students, it is the second trip to Greece this year. In March, they went to Macedonia to get to know the places and the culture of Philip and Alexander the Great. Now, here in Samos, we are having a dialogue with Pythagoras and with the thousand aspects that this doctrine has managed to touch, but also with his charismatic and unrepeatable personality already known to his contemporaries, such as Xenophanes of Colophon, Heraclitus or Empedocles of Agrigento. Λίγο ακόμα, μας έχουν γράψει λίγο ακόμα. Θα διαβάζουμε ένα παράγραφο για να μην σας κουράζουμε πολύ. Η θεατρική παράσταση που προτείνουμε σήμερα το βράδυ είναι ένα σενάριο βασισμένο σχεδόν εξ ολοκλήρου σε μαρτυρίες των αρχαίων συγχρόνων του Πυθαγόρα, αλλά κυρίως βασίζεται στις τρεις σημαντικές βιογραφίες, πηγές της ύστερης αρχαιότητας, που αποτελούν για μας, για όλους εμάς, την πληρέστερη πηγή όσον αφορά τον Πυθαγόρα. Οι πηγές είναι η ζωή του Πυθαγόρα, γραμμένη από τον Διογέννη Λαέρτιο, η ζωή του Πυθαγόρα, γραμμένη από τον Πορφύριο, και η Πυθαγόρια ζωή, γραμμένη από τον Ιάμβλυχο. Ακόμα και τα ονόματα των χαρακτήρων που θα δείτε προέρχονται από τον περίφημο κατάλογο των Πυθαγορίων φιλοσόφων και μαθηματικών, ανδρών και γυναικών, που περιέχονται στον τόμο του Ιάμβλυχου, που φαίνεται ότι έχει συνταχθεί από τον Αριστόξενο. Παρουσιάζει λοιπόν σπάνιο ονομαστικό υλικό, μερικές φορές όχι από ελληνική μήτρα, πολύ σημαντικό για την ανασυγκρότηση των σχέσεων
ανάμεσα στις Πυθαγόριες κοινότητες, οι οποίες εξ αρχής ήταν κοσμοπολίτικες, υπήρχαν παντού. Για την πλοκή δεν μπορώ να πω τίποτα, γιατί είναι ένα θρύλο. Ένας φόνος αναστατώνει την ήσυχη σαμιακή κοινότητα, θα προσπαθήσει να τον εξιχνιάσει ο περίεργος και λαμπρός Άρχιππος, ο οποίος για πολλά χρόνια βρισκόταν μακριά από το νησί και τώρα έχει επιστρέψει για να περάσει τα γεράματά του στο σπίτι. Καλή θέαση, καλή διασκέδαση, τελειώνουμε με τα αγγλικά. The play that my colleague and I wrote and that we are proposing this event presents a script based almost entirely on the testimonies of Pythagoras' ancient contemporaries, but above all on the three important biographies of late antiquity, which constitute for us the most complete source on Pythagoras and Pythagoreanism, namely The Life of Pythagoras by Diogenes Laertius, The Life of Pythagoras by Porphyry, and The Pythagorean Life of Iamblichus. Even the names of the characters derive from the famous catalogue of Pythagorean men and women contained in the volume of Iamblichus, presumably drawn by Aristoxenus. It presents rare onomastic material, sometimes of non-Hellenic, very important for the reconstruction of networks and relationships within the Pythagorean communities, cosmopolitan from the beginning. About the plot. We cannot say anything because it's a thriller. A murder upsets the quiet Samian community of the end of the 5th century. The curious and brilliant Archippos, for many years away from the island, and now he returned to spend his old age at home, will try to solve the crime. Have fun with the kids. Thank you. Ο κόρες του Πυθαγόρα για να ζήσει λίγο και να γνωρίσει τον τόπο που γεννήθηκε ο δάσκαλός τους. Το ένα γκρουπ των ηθοποιών είναι αυτό. Οι Ιταλιώτες, δεύτερη γενιά που έρχονται από Ιταλία. Το άλλο μικρό γκρουπάκι είναι οι Σάμοι, οι Σαμιώτες, οι αυτόχθονες, και θα ήθελα λίγο να σας τους παρουσιάσω για να καταλαβαίνετε τους χαρακτήρες. Έχουμε λοιπόν τον Λίσανδρο Βιτόριο Καβάλι, Δεν είναι Βιτόριο Καβάλι, είναι Ματία Μονή. Σκουζάτε. Η καθηγήτριά μας μιλάει ελληνικά. Είναι ο αρχηγός του Πυθαγορείου δόγματος. Είναι η φοιτητής Άννα Μεντιτσίνα, γυναίκα, αρχηγός μαζί με τον Λίσανδρο του Πυθαγορείου δόγματος. Είναι ένας αθλητής, ο Σαμουέλε Τζανκέτα, ένας Πυθαγόριος, Ματία Μονή, συγγνώμη, Βιτόριο Καβάλι, μία γυναίκα, η Καλλιρόη, δεύτερη Πυθαγόρια, Μαρία Κριστίνα Αρτάβιο, μία άλλη γυναίκα Πυθαγόρια, Αντέλε Αλουίζα, τέταρτη Πυθαγόρια, βλέπετε πολλές γυναίκες, Έμμα Πίκκολο, μία πέμπτη γυναίκα Πυθαγόρια, Ματίλντε Μπαϊστρό. Και
οι δύο κόρες του Πυθαγόρα, η Μυΐα ή Μυρία, Σοφία Φεγγαρότη και η άλλη κόρη Δαμό, Κατερίνα Γκάτη. Οι Ιταλιώτες η δεύτερη γενιά. Πάμε τώρα στους ντόπιους. Έχουμε λοιπόν τους Σαμιώτες. Η Σαμία, η πρώτη Σαμία γυναίκα, η Βερενίκη, Φεντερίκα Τότζη. Δεύτερη Σαμία, η Σίλβια Φεράρι. Έχουμε και δύο αγόρια, ο Σάμιος, αγόρι, Φιλίππο Σάρα, και ο τέταρτος Σαμιώτης, Αλεσάνδρο Φινότο. Ο Τομάζο Ματζαρότο, ο οποίος θα εξηγνιάσει και το φόνο, και τον υπηρέτη του των Λάκων, Ρικάρντο Ρούσο. Δύο λόγια μόνο και ξεκινάμε. Ήθελα λίγο να πω, γιατί το ξέχασα, ότι αυτά τα παιδιά γυρνάνε την Ιταλία και δίνουν παραστάσεις με τα δικά μας αρχαία ελληνικά δράματα. Σχεδόν πρώτη φορά γράψανε κάτι για μας. Θέλω επίσης να σας πω ότι όλο το χειμώνα σπουδάζανε τον Πυθαγόρα και μέσα στο έργο που θα δούμε υπάρχουν κάποιες προτροπές του Πυθαγόρα από τα Χρυσά Έπη, για τα οποία μίλησαν λίγο πριν όποιοι ήταν εδώ, μαζί με την Εφροσύνη. Στη δεύτερη πράξη μας λένε κάτι λίγο για την τετρακτή του Πυθαγόρα και λίγο για τα μαθηματικά, δηλαδή για τους ρητούς αριθμούς και τους άρρητους αριθμούς, τους οποίους ανακάλυψε ο Ήπασος. Θα καταλάβετε γιατί σας το λέω. Και στην τρίτη πράξη αναφέρεται το ημικύκλιο, όπου ο Πυθαγόρας και οι Σαμιώτες αργότερα μαζευόντουσαν για να μιλήσουν και να φιλοσοφήσουν. Αυτά έχω να σας πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη αυτή την προσπάθεια που έκανες, γιατί να το τονίσουμε ότι η συγκεκριμένη δράση είναι μια τεράστια προσπάθεια που κατέβαλαν όλο το χειμώνα η Χρυσούλα Δοκιμάκη Νερατίνη και ο Στέλιος ο Κόρφυλας, για να καταφέρουν να κερδίσουν τη χρηματοδότηση για να μπορέσει να είναι εφικτό όλο αυτό που γίνεται. Και τα κατάφεραν, γιατί τους πίστεψε ο Δήμαρχος, που είναι και μαζί μας, και αν θέλει να πει κάτι, να φέρω το μικρόφωνο, να έρθει εδώ πάνω, να δώσει και ένα χαιρετισμό και εκείνος με τη σειρά του στους καθηγητές και στα παιδιά, καθώς και στο Μαροκόκαπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια καλησπέρα, μια σύντομη καλησπέρα και από εμάς. Εγώ θέλω να συγχαρώ τους διοργανωτές, γιατί είναι η τρίτη χρονιά που παρουσιάζεται στο Μαραθώκοπο αυτή η διοργάνωση, αυτό το φεστιβάλ, το οποίο έχει γίνει πλέον θεσμός, ένας θεσμός που έχει καταξιωθεί και στη συνείδηση των ντόπιων, αλλά και των επισκεπτών και όλων αυτών που διαμένουν στο Μαραθώκοπο. Εμείς από την πλευρά μας, στο μέτρο των δυνατήτων μας, προσπαθούμε να συνδράμουμε και μάλιστα φέτος να βοηθήσουμε στη φιλοξενία του. Αυτοί πλέον θα είναι οι πρεσβευτές μας στην Ιταλία. Είναι κάτι το οποίο το έχουμε ζήσει και ειδικά πέρυσι, και τώρα υπάρχει ένα σχολείο εδώ στο Μαραθώκοπο στη Βινιώνα,
που είναι τα παιδιά που έρχονται από την Αμερική να κάνουν τα μαθήματά τους εδώ, τα αρχαία ελληνικά, εδώ, στον τόπο που περπάτησε ο Πυθαγόρας, στον τόπο που άνθησε ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός. Πέρυσι λοιπόν που είχα την τύχη να πάω κοντά στα παιδιά αυτά, να πω ένα χαιρετισμό, ένα γεια σας. Αναφέρθηκα στον Πυθαγόρα και στους άλλους βέβαια, στους Έλληνες της αρχαιότητας, στον Επίκουρο, στον Αρίσταρχο, οι οποίοι μπορεί σε εμάς τους Έλληνες να μην είναι τόσο γνωστοί, αλλά στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ γνωστοί. Και δέχτηκα μια ερώτηση, την οποία δεν θα την ξεχάσω ποτέ, από μια κοπελίτσα, η οποία όταν τους είπα για τους προγόνους μας αυτούς τους επιφανείς, η ερώτηση ήταν η εξής: γιατί, λέει, Δήμαρχε, όλα αυτά στη Σάμο, αυτά που μας είπατε είναι πραγματικότητα, γιατί όλα αυτά στη Σάμο? Είμαστε δίπλα τους, γιατί αυτές οι διοργανώσεις πρέπει να γίνονται, γιατί ανεβάζουν πολιτιστικά και πολιτισμικά, ανεβάζουν τον τόπο μας. Σας ευχαριστώ, καλά να περάσετε. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Κάτι μικρό, πολύ μικρό. Δίνουμε στα παιδιά ένα μικρό δωράκι, δεν είναι τίποτα. Είναι η κούπα του Πυθαγόρα. Είναι η φιλοσοφία του Πυθαγόρα, η εγκράτεια που δίδαξε ο Πυθαγόρας, γιατί ο Πυθαγόρας δεν ήταν μόνο μαθηματικός, ο μεγάλος μαθηματικός, ήταν και φιλόσοφος, ήταν και γιατρός, είχε πάρα πολλές ιδιότητες. Να ξέρω λοιπόν τα... Ζωγράφησε στη σχολή του, είχε ζωγραφίσει και μέσα από αυτό δίδασκε τους μαθητές του το μεγάλο σχέδιο των ουράνιων σφαιρών. Ένας ικανός άνθρωπος είναι ικανός για όλα, και ζωγράφος λοιπόν. Αυτό λοιπόν, η κούπα του Πυθαγόρα, εμείς την έχουμε υιοθετήσει σαν Δήμος, σαν ένα μικρό δώρο, σαν ένα μυστικό δώρο, για να περνάει στο μυαλό του καθενός που περνάει από τη Σάμο τι ήταν ο Πυθαγόρας, και αυτό το υδραυλικό, το απλό πραγματάκι είναι όλη η φιλοσοφία του. Και πάλι ευχαριστώ. Our motherland and the homeland of our master. We come from Italy. We are from Crotone, Sibari, Trezzo, Imera, Catania, Taormina, Agrigento. Cities with integrity, order and discipline, concord and harmony, eliminating sedition and discord. Let us bow down in the sacred ground where our master grew up, the wisest and most divine of men. Thanks be to Zeus, in the name of the one who transmitted the Titus to mankind. Blessed is the land that gives birth to kings who came to correct the lives of men, and to give the mortal nature the fading stars of happiness. Finally home, yes, our real home.
according to the master teachings of the deeds performing during the day. In what have we failed? What have we failed? What have I done today? What have I done today? What duty I have not fulfilled? What duty have I not fulfilled? We are ready for a restorative and purifying sleep. What silly fanatics, these Italians? Who do they think they are? We, the original inhabitants of this island, we knew Pythagoras, son of Plutarch. We grew up here, we sing. For years, we would because of this island, and together with him, we learned about all things, from astronomy to geography, from music to politics. Here in Samos, he laid the foundation of his wisdom, and here left many mortal traces after traveling deep in Asia, on the border with Ethiopia, near the Chaldeans, up to Babylon. There, he was entreated by the Magi, reaching the peak of knowledge. Here, in Samos, we found the heavy cycle of Pythagoras, where some of us is still to discuss about the views, the right and the use. Come on, comrades. They will soon understand who the real age of Pythagoras are. What a beautiful day. What a beautiful island. My island. Dear Lacon, enjoy this beautiful day with me. Finally, to Samos.
after so many years away, it wasn't bad in Lydia. But here, I am at home. Would you like something to drink? Dead man? Yes, a dead man. His body, they say he beat the smoke. Son of Paulino, the engineer of the aqueduct? Yes, sir, and apparently he has a Oh, poor Iphicrates. I was with him right here at the port the other day. We were discussing a new urban place for this little island. But wait, why was in the cave? He never used to go there. Wasn't he on duty at the aqueduct? They found on the edge of the kind of a triangle. A triangle? But how? That would? Yes, and yesterday some Italians before. Italians? Interesting. And are you telling me just now? Let's check. By using the master theorem,
do not even mention the traitor. But if everything is possible, why can't the king from a domestic figure also be? Numbers have a beginning and an end. It's time for you to start the journey between geometry and arithmetic, being defined to your reflection and less practical. Keep calm. We must respect everyone's intelligence and lecture for contributing to the knowledge of the world. Also, fathers should be welcome as one of us. Greetings, foreigners. Hell to you. Welcome to Samos. Here is something to eat and drink for foreigners who come from afar. Oh, thank you. No, we can't. It's fresh food. Trust me. We really eat meat and we don't eat anyone, but we really eat light and digestible food. With little, so we need little meat and we easily can eat it. Who are you? And where do you come from? We are disciples of Pythagoras, son of Mesarch, famous citizen of this island and Pythagoras, descendant of Anceo, founder of the Osamian community. We come from Italy. Who are you inside? Okay, we can talk. Comrade, maybe you learn to do the same much. You know, you could understand a man's character by analyzing special features in his spirit. I have watched you. You are an honest man with good intent. Thank you, foreigner. But what are they doing? He's exercising self-control. He has taught us to practice reserve and total silence for at least 5 minutes to learn how to locate the genre. And we practice divination by means of intent. Self-control, divination. Interesting. What about him? If this daughter, son of the Simon brother, he was participated in the Olympics, winning the bronze. This is Pythagoras, isn't he? Where is he? What happened to him? His soul separated from his body more than a year ago, but we don't know for sure how. Some say he died in the temple of the Muses of Metaphorico, where he has retired after fasting for 40 days. I am proud to be his daughter, and his dance is that the Crotonists themselves persecuted him, fearing he wanted to establish a tyranny. They say he was close while king. When he reached the fish pool of Baba Beans, in order not to strangle them, he preferred to be killed. And he was killed. You know that he loved you, and he knew he would love your return. This is your consolation. As for us, I know another daughter of Pythagoras also lives here in Samos, Berenice. Everyone knows her. Indeed, Lapton, go find her and bring her here. Sorry, another daughter? Impossible. We are his sole heirs. We are aware of his teaching, which we will reveal only to those who are worthy. Anyway, you were saying a field of our being, another oddity. But why are you here? You come to know the master's place and to dwell for some time in the sacred grotto. The cave is off limits. They found a body just this morning. He's the son of the engineer Epalinus, the one who built the long aqueduct, pride of this island. A rational and fully functional work, the result of precise calculations that only a great mathematician could do. And since you say like sleepers and easily watchers, perhaps you could help solve the mystery of this death. Oh, this news troubles us deeply. A corpse in a master cave. However, dear Lord, we will get well away from God's crimes. We do not sacrifice animals to the gods, and do not eat their flesh. He kept away from body, and we the same.
understood that numbers were the origin of all things, and their proportions are the fundamental harmonies for the world. It's not about numbers, nor blades or near. Someone struck that poor Iphicrates in his chest, and it must have been someone very strong. Oh, but here is Berenice. You will be happy to find out that you have some sisters in Italy. I don't think I can have anything in common with these people. Least of all the father. On this, we can agree. And look. How may she be my sister? You Sami are such fools. The color of my skin is easily explained. My mother was Nubian. My father, Pythagoras, lived in Egypt for some time. And then, when I was born, he asked to my mother if he could take me with him, to educate me and let me know the world, before returning to Samos. Certainly without thought. He must add me to it. And then, from there... I think I saw you compete in the Sparta competition because of women, as you can see. Am I wrong? Or did you win the boxing and running competition? You are not wrong. You have a good physiognomic man. Now I go, but I don't think I'm welcome here. We go. We have something to expect and someone to ask questions. That your meeting place, the Mid-Cycle, as you call it, was so close to the cave. Yes, I'm coming from there. In fact, what a terrible entry figure this is. Don't you think? Yes, we do. And what a strange coincidence with the arrival of those Italics. You speak, but let it be Archibald. We are now looking for a solution to complicated calculations, and we are now totally focused on that. We also do math. Be careful, Archibald. Don't be fooled by self-styled mathematicians. Only we devote ourselves to the true mathematics, the ones that have a practical job. We are not charlatans in search of impossible miracles. The Italics may be charlatans, but among them there are two daughters of Pythagoras, that they are the true holders of the father wisdom. This has to be proven. Berenice grew up on this island with us, and her father, Pythagoras, Why are you here wasting your time? If you want my input into your investigation, it's clear that the crime was committed by the Italians, or one of them. They arrived yesterday, and this evening they have done everything. they had mastered Iphicrates on the cave, and through him are worthy of staying there. They didn't forsake they cannot. Exactly, and isn't the symptom of that. Yes, indeed, but where is Berenice? She will be shocked by the discovery of having other sisters. Berenice is upset, yes. And I think that she would be lovely to fix it. Please, keep certain conclusion to yourself. Leave me alone. I have respect for your pain, but I must ask you to follow me.
Indeed, follow me all, and you, Lappin, go get the italics and bring them to the cave. Oh yes, and everybody to the cave. Everybody? Yeah. I have brought you all here because I have figured out who the killer was. Whoever killed the Socrates deliberately left a mark. The triangle on the chest of the corpse is the same one that you have tattooed, Berenice, on the back of your neck. Why did you do it? What could the motive be? You're wrong, I didn't kill him. Yes, it is true. I was a close because he wasn't respecting the will of his mother Euphalina. Hippocrates was making the absolute beauty, with irrational relations between the wild and the land. But my father told me that numerical relationships are determinate and not finite. Numbers have a beginning and an end, and they represent the harmony of the universe, but only in an exact relationship to another. I didn't understand the difference anymore, but I could never have killed him. No. Irrationality, dear Berenice, if I may say so, is a state of mind, not a number. All numbers are charming. They are made for their celestial harmony and soul. The irrational terms are charming because their figures are hidden numbers, the universe itself. In fact, the master denied their existence, but he rather denied them his logic. The only difference is that all phenomena in the universe are conceivable as whole numbers. It is impossible to divide numbers from geometry. This Hippocrates violates one of the mind's principles right here, where he was born. Why are you getting upset, friend? Because Berenice is not I to Hippocrates. I did it for you, Berenice. So you could understand the love I feel for you. I did it to save your glorious father's name. But my father did not like violence. Yeah, our father stayed away from murders and violent people. You didn't understand anything of his thoughts. I believe in the cosmos, in a rigidly ordered universe. The irregularity of numerical numbers can be associated with the lifestyle of a true disciple of Pythagoras. There can be an unfinished and unclean universe. Hippocrates was corrupting the world with the rationality of irrational numbers. No, the cosmos is perfect, and it is beneath the irrational numbers, because the irrational is what makes each of us beautiful. Well said, Daddy. I have understood one thing. We should be happy to be perfect.